Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Llobit sa Tingog nin Barangay. Maakyat nga itong tore na to. Pwede kong ibenta ang makukuha kong bakal. Hep! Alam mo ba na delikado ang gagawin mo? Maaari kang makuryente at mamatay. Mamamatay? Ganun katindi? Oo, maliban dyan, ang pagnanakaw, pagbibenta o pagbili ng anumang bahagi nito ay bawal sa ilalim ng Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Act. Maaari kang makulong at magmulta. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Let's go! Okay. Marhen na aga po sa Sendo Gabos. Welcome digdi sa programang Tingog din Barangay hasta alas 8 nin pagkaaga. Sa pangaran ni dating konsehal Jaco Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan po sa lado teknikal Darwin Obido. Liwat ini po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, minabuelta digdi sa programa Alwin Masida Liobit Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako hasta alas 8 nin pagkaaga. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Ligaspi 1080 kHz. Asin po tabi siyempre we're live digdi sa 88.3 DWJO 1 FM Ligaspi 1 FM. Duman sa may mga birthdays ko niyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian, get well soon. Sa mga kababayan niya to na kamamata pa sa langon niya na pagkaaga, kami naglalaom na nasa marhay kamong mga kamugtakan sa mga oras na ini. Dahil po nin panagmamati na kitibaadan sa sendong mga hawak mintras nakatutok digdi sa radyo. One FM. Jo improve weather condition kita ngonyan. Mainit. Mainit po tabi ngonyan, mainit. Kaso sarong simana nagkaigwa po tabi kita din mga paguran adi. Mga paguran po tabi because ito po tabi na low pressure area tapos sinabayan ka ng habagat. Pero anyway, dahil pa man nagkukusog yung habagat yung season kan habagat niyo. Kaya po tabi fight lang. Pag habagat, iyan ang problema. Garo magkakaigwa naman kita nin problema dyan sa presyohan kan sira. O bata sa Ligaspi po, kulang talaga ang supply kan kulang talaga ang supply kan sira digdi sa Ligaspi. Supposed to be dapat kota na kan digdi baga sa Ligaspi diretso magkakuta na yan sa
ano ini, uning digdi sa tuya. Bagsakan area sa Legazpi Port, kundi dahilan sa politika, dahilan sa iriwal, iriwal po tabi, nagkabaranga, so sarong grupo, yaon man po tabi duman so sarong grupo, sa ano yan, yaon po tabi duman so sarong grupo, sa 3rd District, sa Libon, ay ligaw. Ang problema duman so mga parasira po na yaon digdi arabo na magpasiring sa ligaw tarayo na da. Kaya iyan ang siste day man kakayahon kung digdi man sa nakita sa landing sa Legazpi Port tabi day man talaga kakayahon kan supply taan supply po ali man sa nayan dyan sa Rapo-Rapo or nito taan mga taga Sorsogon, Preto Diaz particular, Preto Diaz Bakong, dahil naman digdi nakakaabot, dumana yan sa Sorsogon po tabi andara, andakop, dumana po. Pero kung yaong kadigdi, so mga taga Rapo-Rapo sa inyo, taga Rapo-Rapo po tabi, ngunyan, mga kuha naman taga Rapo-Rapo, Tabaco City naman po tabi andara talaga, lalo na duman sa Samuyang area, dahil naman naguhug pa talaga sa Legazpi. Dahil na po nagugpa sa Legazpi, masarani na duman sa Tabaco kaysa digdi sa Legazpi. Di ba? Duman apling sa Muya, sa may buhatan, Galicia Siringkaan. So mga Sabatan Island, so digdi lang po tabi yan sa may area kan San Ramon, tapos sa sentro kan Rapo-Rapo, digdi sa Legazpi. Yan po yan ang sistingon yan, kung kaya't talagang naghira, maluya po tabi ang supply kan sira. An mas dako lang supply kan sira dyan sa Banuan kan Daraga. Kaya lang an Sorsogon kasi mostly kan mga sa Sorsogon pigdadara na po yan sa Metro Manila, bako naman talaga digdi sa tuya sa lokal. Kung baga lokal market po tabi, bako naman dyan tamas mahal duman sa Metro Manila kisa digdi. Iya po. Kaya so an nangyayari, kung igwamang kitang supply talagang mahalon. Sabi nga ni po tabi, ang supply da po tabi is day na nagbabarato ang sira. Iyo po tabi yan ang siste. Kung day po magkakasurundo, talagang igwanin problema. Okay? Anyway, so para naman yan sa tao taday man pwedeng oral daw, karne ka na sa ng karne. Ang problema nga ningon yan, taan karne ngon yan, mahalo na. Maski even karne kan manok, mahalon. Pati po tabi so orig, 420 na po tabi ang per kilo. Di na po kinakaya niya to. Di na po tabi kinakaya niya to. So dati nagkukonsumo ka ngayang 1 kilo an aldaw, o mga 3 bisis an simana ka. Ngunyan, paminsan-minsan na sana. Minsan 1 simana saro. Dit pa, kabangan kilo pa. Iyo yan ang nangyayari. Iyo po tabi yan na nangyayari digdi sa Satuya. Anyway, ano po ang Satuya pang mga istorya ngunya na pagkaaga? Ang Office of the Civil Defense preparado po sa nationwide simultaneous earthquake drill. Mantang ang Duterte Youth Party List registration, ginansilar po kan COMELEC. Ang COMELEC 2nd Division magluluwas naman nin orden para po tabi sa nasabi ng kanselasyon. Mean to say, ang Duterte Party List gayod, iyan po, supando ayan na party list kan 2025 elections, kan Mayo. Pando ayan duman sa resulta, no? Kaya lang, ang problema ngunyan, tuloy yung nominee, gustong sabihin, pag nakansilar po so party list registration kan Duterte Youth Party List, automatic yan po tabi na mawawara itong tulo o makakalaog pa po tabi so iba na mga party list, magkakaigwa na din sa ro, duwa, siringkaan. Iyo, sa ro o duwa nin party list po tabi. Iyo yan, pagbabarangaon girare, day na nga ni, nadali na so kwan, dakulon po ang mga issues kan Duterte Party List. Primero, so, ano ba yun? Primero, so edad, bako naman tama. So edad po tabi, bako na tama.
taanyot baga sundo lang 30 anyos yung kabataan, sundo lang 30 anyos sa nakakaagi. O pag naglampas ka na, pag nag-31 ka na, automatic dede bako ka na ayot ka na. Iyo po. So bata ma-election ba kita, kundi kansilado ba yung registration? July 1 to July 1 to 11, kansilado muna. Atapon pa tapos ang problema tamadalion man ang Comelec kuaninda po tabi agaro madalion yung sistema kang Comelec tawa na nin pagkakataon po tabi tangani na makaregister. I remember po magrehistro na kamo ngan magrehistro na po tabi kamo nata ta sa 2028 elections tabi presidential ini makagulpi naman kamo. Yagon mo yan. So, sarong botante baga digde, may 16,000 na dali. O, yugon mo yan. O, mag-register ka mo, mag-register ka mo, tangan na makadali ka mo, tapos dahil man dumutuhan so nagtawsin. Pero ngunyan na barangay election po tabi sa December. Sa December po tabi, dahil naman yung kimangyayari po, alimbawa, pinirmahan kang presidente yung extension giraray kan mga nakatukaw, no? Pinirmahan nga kang presidente yung extension giraray. Naday po magkaigwa kita ng eleksyon. Pero ang problema diyan, ang problema to diyan, igwanin may ruling po ang Supreme Court. O pag natapos naman, pag pinirmahan kang presidente, di nga malalabos. Si Attorney Makalintal maduman naman sa Korte Suprema. Taigwa na ba po tabi nin finality duman sa desisyon kang Korte Suprema na unconstitutional po kung ngunya na December day pa po malawas ang eleksyon, unconstitutional na. May order po, may desisyon ang Korte Suprema na day ta pwedeng bariun yan. So dapat talaga magkaigwa kita nin eleksyon po tabi. Magkaigwa kinadesyon bay na agaman sa kuyang misis dyan sa Rapurapo ngunyan. Nakaantabay siya sa Facebook ngunyan, si Irene Antequera. Okay, liobit. Okay, good morning. Dainin kwan kayo, dainin ano ba yun? Raotso kwan. Raotso genset. Okay. Tibad lamang maagad na ining kwan sa pagtukaw ni Governor Noel Rosal at tapos siya naman po tabi si Congressman Kaloy Loriata, si Congressman Kaloy Loria baga ang gusto niya is real change. Tapos ngunyan is coming kan nagkakampanya pa sana. At ngunyan real change is here. Yeah. Aber so mga taga-Rapo-Rapo na mata ang problema pierdi duman siya ginulpi sa Rapo-Rapo tabi oni tibad lamang kon ngani na magibuan niya ining duang barangay kon mabugtakan niya po nin mabugtakan po tabi din kuryente itong mga taga-Rapo-Rapo kan aliko tabi mabilib na ako ngunyan kay Congressman Kaloy Loria talagang uragulon talaga ining taong ina. Tapos si Governor Noel Rosal, iyo man silang duwa inyan pwedeng makatabang dumanita, dakulaan, pwedeng ibogtak yan po tabi sa GAA, di ba? Electrification program bagay ini, pwede ining sa GAA, tayo man kaya kan aliko, dakulaon yan, tabi, ang kaipuhan dyan nagagastuson. Kung matakod duman kay puan po tabi dakulaon talaga ang gagastuson. So therefore kay puan ngunyan ang tabang kan national government. Dahil man ang kaya kan provincial government, tabataan provincial government matukaw po ang bagong gobernador sa John Tarty. John Tarty ang utang 4 billion. Grabe ang utang kan albay. Grabe po tabi ang utang kan albay nasa 4 billion So Josepina Belmonte Duran this provincial hospital tabi an utang tabi kat an utang duman
aram din do kompira. 1.2 billion. 1.2 billion pesos. Dahil pa natatapos. Saka, paano tabaga kaan? Paano kita kaan? Iyo po yan ang sinasabi ko digdi. Yan ang tinataram ko eh. Dakulaon po ang pagkakautang tabi kan albay. So mga indot pang utang po. Kadakul-dakul yan. Basta ang aram ko nasa kung di ako nasasala, yung pinagbabayadan kan probinsya ng Albay is nasa 4 billion. Piraan kuaninda, piraan ano ba yun? Piraan ano ini? Pira po tabian pondo kan Albay. 5 billion or 4 billion? 4 billion ata? Gustong sabihin, kapantay lang kan annual budget yung utang. Gustong sabihin, mabawasan because so percentage kaya na sa bangko, dakulaon talaga yung percentage sa bangko na pinagbabayadan. Yun ang sinasabi ko eh. Ngunyan, ang pagtukaw kang bagong gobernador, ano ang gigibuhon? Ano ang gigibuhon po kan bagong gobernador? Tangani po tabi na mabayadan niyan, tapos magibo po tabi sa mga projects, sa mga programa na sa iyang prioridad for the next 3 years. Iyan, tabaka maapektaran. Din kay puwan man po tabi, siyempre, kung paano ang papanganap nin kwarta, kan gobernador. Sa quarry, batangon niya na kuan, pait-pito na nindongon yan, kasud ma Darwin, pag nagbakalakunin sinapot dyan sa Aideso barbecue, banana Q dyan sa luwasan. Pues kakaan po na 5 surunodan na mga trader, halos trader na, pero ang gumakay ito 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8, 9 7, 8, 9, 10 11, 12 grade ito, 12 ganyan. Aral labao na truck eh. Parehas ang color orange. Dahil man po ni kabugtak kung anong construction company. Dahil kinakabugtak. Puro po tabi bye-bye. Ang laog. Yun yan sinasabi na kaito kan nagtukaw po tabi so gobernador sa laog din 5 taon. Iyan na aralabao na yan na truck tabi. Binawalan yan. Katinan po. Tayo man sa nag-route. Kaya dahil po alawi ang buhay kan mga tinampo tadigdi, medyo arali po to ng lifespan kan proyekto kan tinampo nata. Kasi ining mga truck na darakulaon, ngunyan bawal na yan. Ang tutugutan dyan gayod at may standing order na nga eh. Taka ito, ang tinugutan ng po tabi, so mga 6-wheeler lang. Mga 6-wheeler lang, may apat sa kuan, mga 30 cubic meter gidang bitbit kaan andara na truck pag mga 6-wheeler. Yan po ang tutugutan na lang kan kuan. Pero anyway, sabi ko sa inyo, tama inita ngani na mapreserbar ta so mga tinampo ta. O konda taan sabi taday man pwedeng actually day man talaga pwedeng tunungon ang quarry. Dahil man tabi talaga pwedeng tunungon ng quarry. Ngunyan ang gigibuhon po ang gigibuhon po tabi taday man tutunungon ng quarry so mga nagka-quarry sa na po na legal. Panduwa, mahanap po tabi nin agihan na day po makakaulang kisitadig di sa sentro. O dahil na kamo makakadalagan digdi sa sentro basta-basta. Mga parakwari. Halimbawa, malusot ka padaraga ka, duman ka sa kuan. Gagamiton so dakulaon na tinampo dyan sa palibot sa kuan, palibot kan sa may bulkan mayon, so 6 lane. O yan na po tabi ang gagamiton. Mapagal po tabi in the sense na igwa mananggad tabi inin problema. O siyempre, alawigon yung biyahe mo. Kaya lang, kay puaninda, kung gusto mong magnegosyo po tabi, di kay puaninda. Di na kamo, mababawasan sa negosyo ninda because sa transport cost. Diba? Transport cost. Pandoa,
Pandua, madiit po sa mga parakwari, ta mostly kan mga parakwari digdi, illegal. Illegal po yung mga parakwari, mostly. Sabi nga ni po, tabi sa laog ngayon yung sobra sa 150 ang parakwari digdi sa Albay, ang igualang permit, mga 50 lang, yugon mo yan, so sanggatos, alos sa doble. Ta-double, pag dinobol mo, sanggatos. Pag so 50, dinobol mo, sanggatos. Di-double. Iyo, dinobol-double nga yan. Iyo po yan. Kung sa basketball, din-dribble. Diba? Tabi. Kaya, nailing ko digdi na may magayon na mangyayari digdi sa Albay sa pagtukaw kan bagong gobernador po, tabi. Tayo yan talagang order. Iyo, dahil naman kamo dahil nakitang magiging mo dyan, halimbawa, dagit man kamo sa gobernador, o oyon kamo sa gobernador, dahil naman kamo magiging mo dyan, tayo na yan po ang gobernador mo niyan. Sa ropa, nakalibre na siya duman sa mga kaso niya eh. Dahil naman kamo magiging mo dyan, kundi masunod kamo po, tabi, sa chief executive. Okay? 25 minutes. Lampas ang alas 6 ni na pagkaaga, digdi po sa enterong Pilipinas, magbabalik pa ako, pakalampas kay ni. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart
Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to, tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 31 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulog sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa number 1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to, tanggaling-galing mo, Smart dishwashing
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. One, two, three, let's go! Alright, balik ako digdi sa programa po. We have 37 minutes. Lampas po ang alas 6 din pagkaaga. Digdi sa programa. Babasahin ko niya. Igwa po nin advisory digdi. Na pinag-issue ang Department of Interior and Local Government para naman sa mga local elective officials na maturo ko po tabi ini. So lalo na sa may nakapinding na mga kaso ha. Tangan idaya ka mo magkasarala po ta mata digdi sa tuya. Digdi sa tuya sadto na magin pagiribata sa media. Tapos ibang nagmurumidyahan. Iyon na po. Sindaan nag-utakan fake news. Ngani na day ka mo magkasarala ha. DILG issues advisory on assumption of office by elected officials with pending ombudsman cases. Yan. The Department of Interior and Local Government has issued an advisory addressing the assumption of office by local elective officials who were previously dismissed by the Office of the Ombudsman but were elected in May 2025 national and local elections. According to the advisory, the accessory penalty of perpetual disqualification from holding public office applies only. Bicolonta. Susog digdi sa advisory kan Department of Interior and Local Government and mga leaders na igwa po nin
accessory penalty, may penalidad na reclusion o perpetual disqualification na magkapot sa anuman na public office po tabi, applicable sa naman kung an ombudsman decision po tabi has become final and executory. Gustong sabihin, kung penal na, as in executory. So, penal na, dahil na po tabi nin legal remedy. Dismissal decision are immediately executory only in so far as they pertain to removal from the current posts. Aliyon sinda sa presenting pwesto po tabi kung igwananin decision. DILG clarified that elected officials whose administrative cases remain under review, such as those in pending motions for reconsiderations, appeals, or other legal remedies, are not considered perpetually disqualified from holding office. Gustong sabihin, so mga opisyal, elected officials po na igwanin administrative cases na nasa pag-review pa po tabi, igwapanin mga pending na motion for reconsideration, may mga apilar pa, asin iba pang legal na remedyo, day pa po tabi ini pinagkokonsiderar na disqualified sa pagkapot nin anuman na public office. Kasabay digdi po ang mga kaso na konsain an opisyal and nagahagad din temporary relief hali sa mga korte. Siringkan Court of Appeal, Supreme Court, such as the issuance of temporary restraining order or writ of preliminary injunction. The advisory cites existing jurisprudence including Pichay versus Commission on Elections in Muñoz versus House of Representative Electoral Tribunal. Which underscored that accessory penalties may be enforced only upon the penalty of the decision. The department stated that it will continue to coordinate with the Commission on Elections, the courts, and other relevant institutions to ensure procedural consistency in adherence to applicable laws and legal doctrines. The guidance has been circulated to all DILG regional offices, legal units, and concerned agencies for appropriate reference in application of advisory nawara madali sana pero dit naman sana ito nawara okay applies to all similarly situated officials nationwide. Yan po so malinaw po dahil na kita magpara create nin mga magic na mga barita. Wala na pong magic na barita ngon yan. Tabi. Dahil ng mga buro magic na barita. Tabi digdi kita. May mga pending na nasa appeal pa, dahil mo pwedeng haliun. Dapat magtukaw po sa pwesto sinda. Ang pinakamalinaw po na orden kan DILG is kung igwa na po nin penalty ang ombudsman. Ikwanta digdi sa kaso ni Governor Noel Rosal. Taigwa pa kay mga nagluluwas po tabi. Ikwanta digdi sa kaso si Governor Noel Rosal desisyonan kan ombudsman with penalty. Duman sa kaso, perpetual disqualification. Kaya lang, binaagokan Court of Appeals. So, perpetual disqualification, ginibong 1 year na sa na po tabing suspension. Taday man napatunayan kan Court of Appeals, second division ito, fourth division ito, na day po tabi nagkaigwan in grave abuse of discretion. So dating gobernador kan i-transfer niya
society engineer duman sa provincial engineering. Dahil man nagreklamo sa duwa. O, yo. Sabi kang Court of Appeals, di man niya pwede. Ang ibaba, 1 year ngaya tabi na suspension sana, na consummated na po sa 1 year. Kung dahil pang niya consummated sa 1 year, di, ang 1 year, susweldo niya gabo sa 1 year, bilang gobernador, itatao sa ombudsman. O gustong sabihin, may desisyon na sa Court of Appeals. Kung igwa pa man po tabing bukod na sabi nga ni po tabi ngaya sa ibong lalado, kung igwa pa po tabi, pwede pa ka muna mag-randi duman sa Supreme Court, pero inda ko daw, kung ang Korte Suprema dahil mapabor duman sa desisyon kan Court of Appeals, tango niya, nabaliktad na po. Dati, ang nakikamahirap po tabi, praying for temporary restraining order or mga motion po tabi na makonsider so kampo ni Governor Noel Rosal, incoming governor. Ngayon yan po, nabaliktad. Kung gusto mo, may desisyon sa Court of Appeals, dumuman ka sa Korte Suprema. Pero bako na si Goban Maduman. An Maduman po, so kung si Sayan medyo nadihado, siyan Maduman. Kamu naman ang baliktad na sa sitwasyon nganyan. Diba? Pero kung ako sa indo, tabi, siring kan dati, pabayaan to na. Pabayaan to na po tabi ang kasong yan. Why? Dahil man po kimangyayari. Kung si Seso nagkapirili iyon na. Iyon ang magturukaw dyan. Tapos hindi ang pinili kang tao. Dahil na kita mag-ribonin kung ano-ano pa po. O tangani na, solve na. Dahil ang revoke. So, gustong sabihin, move on kita ka, boss. Sa 2028 naman ka mo magburugtian. Para kuan man sa Darwin. 1,000, sobra 1,000 days. Baka? 1,000 days ba sana? O, eleksyon na naman. Saka, piraman ang 1,000 days. 1,000 pesos nga ni madali yun. Si Police Staff Sergeant Mercolito Lobendino Jr. may report dyan sa kampo Brigadier General Simeon Ola. DWGO Live Report. Next coming. Magandang umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat po ng mga kantabay sa programang Tigo ng Barangay sa 1080 PWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Isa pong 34 anyos na lalaki na hinihinalang high-value individual sa illegal na kalakalan ng droga ang naaresto sa matagumpay na bypass operation na sinagawa ng pinagsamang pwersa ng pulisya sa Purok, Camagong, Barangay Poblacion Norte, Paracali, Camarines Norte. Kinilalang suspect sa alias na Maui na naaresto sa operasyon na pinangunahan ng mga tauhan ng Paracali Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit, Provincial Drug Enforcement Unit, 2nd Provincial Mobile Force Company at Regional Police Drug Enforcement Unit 5. Nasamsam mula sa suspect ang 2 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng puting malakristal na substansyang hinihinalang shabu na magkabuang timbang na humigit kumulang 55 grams. Tinatayang nasa halagang 374,000 pesos ang nakumpiskang illegal droga batay sa standard drug price. Ang suspect at ang mga nakumpiskang ebidensya ay nasa kustudiya na ng Paracali MPS para sa kakulang disposisyon at dokumentasyon. Ihahain laban sa narestong individual ang formal na kaso sa paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bahagi po ito ng pinaigting na kampanya laban sa illegal droga at pagpapakita ng kanilang paninindigan na mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan ng mga komunidad. Patuloy naming tutuktukan ang high-value target at sisirain ang mga drug networks na nagpapatakbo sa rehiyon. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Mercolito P. Lobendino Jr. Nag-uulat para sa Tingog din Barangay. Salamat, Merc, sa report. DWGO Live Report. Alright, sige. So, balik kita digdi sa programa. O, tapos ang tanayan ang issue at Pizza 28 po matukaw na so bagong gobernador magkakaigwa na po tabi nin the out of office
inaugurasyon po. An city, dahil ko lang makuha, pero nakaabot sa kuya, pizza 27 man. Pizza 27, may out of office man. Si incoming Mayor Hisham Ismail. Tapos 28, yung gobernador. Okay? Kan Albay. Diretso na yan po. Ano pa mansan. Sige. So anyway, uni pa, igwa pa po tabi kita digdi. Oy, kulibat ko pala, porpir ako magpasiring digdi sa report ni kabahaging Nestor Kagitla, ali duman sa Metro Manila. Pasadahan tangunay nita kasubago baga sabi ko sa endo, ang presyo kang karne digdi aralang kawon. Aralang kawon po tabi talaga ang presyo kang karne. Ngunyan, kung gusto nindong makabarato, si Pading Dante Balbidina po diyan sa Arimbay, 380 na sana yung kuan. 420 ba gano? 420 tapos 400. 380 na lang yung per kilo karning baboy. Diyan sa Arimbayan, tabi. Hanapon na lang din do yan. Makabarato ka mo ha. Tapos, pirming presko yung kuan, yung karne, binuno. Taani ba kaya digdi, may mga pinagpapalusot po. Iwa bakit ang mga frozen? So mga imported dyan po, ali sa ibang nasyon, kan pinagkukulang kita digdi ng karne, ang ginibo po kan Pilipinas, nag-import, pitugutan kan DA, pag-import po tabi kan Department of Agriculture na mag-import yung mga Pilipino ng karne. Yung gobyerno mag-import po tabi ng karning orig. Barato yan, ang karne na import, so imported. Konsabado sa gamit, tabi, muragon bagan imported ta. Kung bagayan, di kalidad talaga eh. Bakuan alog kan, mabakal mo dyan sa Shopee. Dapat branded, branded. Bako dyan sa Shopee. Okay? Ngunyan, yaon po tabi sa ang pagkakan, abo kita kan imported, lalo na kon mga karne. Dakolon digdi, ang ginigibo kaniba, tabi, 420 na nga ni, o 400 pesos ang per kilo, lalo na digdi sa may area kan bigaa. Digdi apling sa tuya, sa may bigaa po, sinasabayanin prosin eh. Sinasabayanin prosin. Halimbawa, igwaman kibagong buno, tapos, pagkatuktok ka po tabi kay ito, pagkulang, mabugtakan kan, o nina nga, parehas na yan, lalo na kung, alimbawa nga aga bagong buno. Pagkahapon, bibugtak nan sa freezer. Tabi, mabakal kang hapon, parehas na yan, so frozen, tapos so, binuno mong aga, halos parehas na yan, o mabakal ka, dakulan ni dilinsyaon kan para karne. Dakulan ng didilinsyaon kan para karne, 420 pa. Digdi na lang kamo kay Pading Dante si Pading Dante maurag yan. 380 lang daing prosen, daing nagbabakal ki prosen po. Talagang kuan siya. Tabo niya po na maraot yung yung negosyo. Yung baga, pag negosyo ka, may negosyo ka, dapat na dahil mo pagsalakan po ang negosyo mo iyon man sa nagkakaraot mo eh. O yan nga ni bagang kuan, duman sa muya, dahil man nagtaragal so mga medyo mga madaya eh. Aputon mo kung ano yan, ali pa sa farm. Yung sa farm na orig. Pag linuto mo po tabi, butakal o kaya dolag. Siyempre, bako man kwan sa tao eh. Kaya dagit sa tao, susunod ka mang babakalan. Ako si rin kayan. Pag linansi mo ako sa pagbakal din sa susunod sa ibong na ako mabakal, ipailin ko pa sa imo, dahil ako mabakal sa imo. Gustong sabiyon, dahil ka man dumanon, gustong sabiyon, bako ako kumbinsido, duman sa itinao mo sa kuya. Mahalat bapot ka, natata, dahil ka nagbabakal, bako linansi mo ako. Bako linansi mo ako. Sa paguna mo, okay lang ito. Paguna ako, bako butakal. Ito palang butakal, mapaarat sa karne. Pagluto mapaarat eh. Saka. Paano hun tabagasan? Ayun ba yan? Paano hun tabagasan?
an para bakal, dahil mo man malansi basta-basta. Sa permiro malansi mo. Panduwa, dahil mo na malansi, dahil ka naman babakalan. Ikon sorsimana o kada duwang aldaw, kutulong aldaw po, ang simana mga duwang bises, nagbabakal sa imo, di nawarang kang customer. O ikasa na yan. Ikon igwa pa po tabi na inuragan sa imo, nalansi. O dahil na lilihisan ka na po, dumanan sa ibong mabakal. Di ba? Lilihisan ka na kayan, dahil na. Tamid yung maluya man talaga ngon yan, talagang apira tamahal talaga ang presyo kang karne ngon yan. Tabi, ang tao nagtitios. Dit ang kuwan ngon yan. Dit ang pirak. Yo. Yo. Okay. Okay. So, alright. Alat ko na, kuha na nga na yung report. Ganyan. Si, kabahaging Nestor Kagitla, may report. DWGO Live Report. Office of the Civil Defense nagsagawa ng mataas na antas ng benchmarking visit sa Singapore Civil Defense Force alinsunod sa direktiba ni PBBM. Nestor Kagitla may report. Good morning, Kamin. Ang Office of Civil Defense sa pangunguna ni Undersecretary at Civil Defense Administrator Ariel Nepomuceno ay nagsagawa ng mataas na antas ng benchmarking visit sa Singapore Civil Defense Force alinsunod sa direktiba ng Pangulo upang mapahusay ang paghahanda ng Pilipinas sa kalamidad. Pinasalamatan ni Undersecretary Nepomuceno ang Singapore Civil Defense Force na pinamumunuan ni Commissioner Eric Yap para sa mainit na pagtanggap at itinampok ang mga pangunahing prioridad ng Pilipinas kabilang ang pagbuo ng Mobile Alert System, pinahusay na edukasyon sa kalamidad at mas malakas na early warning system. Isa sa pinakamahalagang takeaways mula sa pagbisitang ito ay ang Incident Management System ng SCDF, isang pinagsasamang balangkas na nagbibigay daan sa tuloy-tuloy na pagtugon sa parehong nakagawian at malakihang mga emergency. Ang kanilang paggamit ng pwersa ng pagreserba ay nagbibigay diin ng mahalagang insight habang pinapahusay ang mga system sa bahay. Ipinakita ng Singapore Civil Defense Force ang mga kakayahan nito sa pagpapatakbo kabilang ang Disaster Assistant and Rescue Team, Operation Lionheart para sa mga international na misyon, ang mga advanced na teknolohiya tulad ng robotics at unmanned system. Nalaman din ng delegasyon ang tungkol sa mga komprehensibong protocol ng Singapore Civil Defense Force para sa mga mapanganib na materyales at tugon ng chemical, biological, radiological at nuclear. Mula sa Maynila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report. DWGO Live Report. Alright, sige. So, balik na ako digdi. Igwa na lang kita nin 2 minutos na sana. Antes mag alas 7 nin pagkaaga po tabi. Ini po ang 1FM 88.3. Di sige.
Alright, sige. So, maparam naman ako digdi sa programa. AWRL Barita Alas 7, masunod na.